Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu ekkán mouzu loiyóre hotábattá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar fottí ekzonoré e Romzan Córiforé lot faiyóre ijjotor sáte, ehteramor sáte Romzan Córiforé adai goríbolla toufik do. Yar baade aziyar tarík óilde 6 tarík, 3 mac, 2025. Aziya añí onoráttu agottú foóila cúrut ekkán sual goijjúm. Sualanor juab onoráttu nizottú diya foribó. Honó uggúa maincóttu zodi honó ekkán hamor mazé golot solot ó, yían dahái dibar hók sóñçottu no asé né, úde dhoóñrottu asé dé né náki sóñçottu asé dé, sóñçottu no táibo falla. Tóile sóñço óileyó, dari óileyó, mazi óileyó, íba murubbi óileyó, honó ekkán hotábattára ók, honó ekkán ham ók, golot óile yían sóiyi gorí don hók bone. Yíanolla bóli aziya, ar añáttu zodi honó ekkán zodi golot ói táke, onorá fottí ekzone ódode golot tánoré golot dahái diba, ar sóiyi goríbolla kucíc gorí diba. Añíyo aziya yíanottún goto háliya dekílam ekkán vidiyo, añárar murubbi ókkol hodún Bangladecór muhájir kempottún, Allaye murubbi ókkolóre Allah toufik douk. Ze hotágin hoiyé, e hotágin aró fíraiyóre sóiyi goríbolla, sóiyi báfa sinta goríbolla. Yá ki báfa sinta gorér, Allaye taráre aró toufik douk, báfa sinta goríbolla, sóiyi óibolla. Tóile éçe murubbi ókkole uggúa komiti baindé, uggúa farti baindé, 200 manúic loiyóre, RCP bóle. Toi e farti or mazé 200 manúic basi basi, basi basi, basi basi, Arkanor mazé ziín niki dhoóñr dhoóñr murubbi accíl, dhoóñr manúic accíl, ar siyasotdan accíl, ar Bangladecór muhájir kemfor mazé ziín niki héd mazi, cif mazi, e said mazi, bála bála manúic asé eriya. Iín beggún basi basi loiyóre uggúa komiti gothón goijjé, mani úde riparticon óibolla murubbi ókkole. Toi éçe murubbi ókkole boóut zone boóut dhoilla loiyóre hoiyé, Rohingya báca loiyóre yó hoiyé, ar Borma zuban loiyóre yó hoiyé, Ingilic zuban loiyóre yó hoiyé. Kiyá? Fura duniyaire ekkán bisar diyé dé tálla. Añí foóila cúrut añár murubbi ókkolóre e hotágan hoiyúm. Añára ho bosór óiye duniyaire bisar diyé dé. Duniyaire onorá aijja uiththó dé. Aijjó ek sátta no. Tuáñra aijja uçíyore yó bisar dilé, tuáñra duniyaittún onorár rait onorá loi faribá dé né? Añí onoráttu ekkán sual goríddi. Onorá zodi duniyaire eéngorí bisar diyó, hañdi rañdi, muk kala gorí, añci mati, eéngorí gorí. Rait tán onorá maiggó dé, foóila cúrut ek lombor ma Mogóttun, dui lombor mazé Bormár hókumotóttun, tin lombor mazé zaiyóre duniyaire bisar diyó, sair lombor mazé Allaré cámil goijjó. Anoile onorá óine no, yiánoré golti óine no, yiánoré onorá kiliyar gorí sáf gorí aró hoi aibá. Añára onorár fuain. Onoráre añáráttu zodi dahái diya forer hoilé añáráttu córom lage. Yiánolla añára zani hon murubbiye hondilla tokkar ham goijjé dé Arkanor zobinot. Arkanor zobinor mazé ziín niki dhoóñr manúic accíl, siyasotdan accíl, elómdar accíl, iín beggúne Mogór tabbe adde militerir tabbe goijjé. Basi basi bála manúic loiyó dé yá, 200. Yar baade ziín niki foicáwala accíl, iín beggún Mogór tabbe, militerir tabbe accíl dé. Gorib gondaré cocón gorí háiye dé. Iín bála manúic óibo? Ar ziín niki éçe Usol tobkar bála, háram, hálal siné de ulamaye keram baade. Ar hodún ziín niki namor alem, alem hoiyóre dil, iíne beggúne ódode, military tábbe, toler tábbe, MI tábbe, iín goijjé de. Añára zani, añára Arkanot óiyi de. Añára Arkanot ma foida óiyi, Arkanot ma dhoóñr óiyi. Añára dekkí. Toóu onora basí basí loiyó bála hotá, Allaye onorár hamor mazé háibar hót gorí douk. Tóile yar baade zai, onora ziín niki abas tulíyore hotábattára hoiyó, ér bútore foóila cúrut zai, ek lomborot Bangladecór kemp cánti óiye, dui tin mac ódde cánti óiye, eén hoiyó. Honnúa ma cánti óiye? Goto foór yó uggúa hédmazi mari félaiyé, kiliyar gorí zorai di félaiyé. Mane, honnántu cánti óiye, cánti nóoiyo, yiáno zani. Tóile yar baade zai, Arkanor mazé, onoráte Arkanor mazé riparticón óibolla, eén goríyore abas tuilló, onoráre hone riparticón goríbo de? Ki Mogor lói riparticón óiba de, náki Bormar hókumot lói riparticón óiba de? Éçe onorá hoiyó de, añára Mog, Samma, Murung, iín beggún añárar gaar bútore accíl, añárar bazáiya accíl. Añára tarár fúañti táikki. Añára Arif aitté larái nogoijjúm tuáñrár lói. Ki ítarar lói agreement gorí félaiyó diya. Tuáñrár lói añára larái nogoijjúm. Arif aitté añára tuáñráttu hókkan saái de. Tuáñra 200 maincé Mogottún hórat mago de néki? Bormáttu hórat mago de néki? Tuáñra Arkanor mazé larái nogoríba tóile. Tuáñra Arkanor mazé larái goróiya noó fathi, tuáñra ude Bangladecór muhajir kemot madrasar meérafor gujjat zaiyóre, dola dola hoor gat di, matár mazé thufi matát di, ozuror sunnot falon goríyore, ude gal baijjaiba de yián eri, gal baijjai baijjaiyóre onoráre hók dibo eén eri. Saiyó, hotábattárar mazé zodi biyadobi ciyadi óile, onoráttu añí hát zur gorí maf sai. Hókkan hók dahái didde. Hókkan hók dahái dibolla, añí uggúa Arkani hísafe, añí Ruáingga hísafe, añáttu hók bone. Kiyá onorár bidiyo yían añí duibar gorí fúinni. Duibar gorí fúinni de éçe dua, añí buzí no fari de, onorár mukóttu eggúa maincóttu dua sóiyi hotá neilé de yían. Uggúa maincóttu sóiyi hotá neilé. Zibá ene ki hoiyé, mesal diyóre, añára Ruáingga de yían beilor muúntu hoó no foribó. Beil uçí gorom uiththé, yían beil dahái diya no foribó. Yá yó mesal, Ruáingga hoó de yían honíkkottún dahái diya no foribó, Ruáingga hoó de yían endilla name asé Arkanor mazé. Mogor onorá añzai féllila, onorá murubbi ókkole añzai féllila. Añárar dada ókkole, añárar fordada ókkole añzai féllila. Kiyólla? Mogor tabbegiri gorí, Bormar tabbegiri gorí, yíanoré añzai féllila. E nam yían usolor mazé fura duniyar muúntu aní diyé de uggúa fathi tonzim uggúaye. Zibá niki Arkan Ruáingga Salvation Army asé, íbaye aní diyé de Ruáingga de yían, Arkan de yían. Yar baade zai. Yar baade onorá ziyán niki Arkanor mazé Briticor age foijjonto Musolmani badcáyi hókumot accíl, yían ó añzai félaiyó de tuáñra. Kiyá? Bormar dhula boiyó de tolla, Bormare ham cíkaiyó de tolla, Mogore ham cíkaiyó de tolla. Ze honó ekkán ham dui lombor ham cíkaite, cíkaite honó muckil noó. Onorá dui lombor ham cíkai, ehón onorá holot fori giyó goi. Onorá tarár loiyóre kessú gorí nofaror. Onoráttu hoó foittó de, añí onoráre cíkai diddi. Kiyá onorá bekuf de tolla, onoráttu knowledge nái de tolla, onoráttu akkol nái de tolla. Onorá ek lombor mazé biakkol de tolla, onoráre aññí cíkai didde. Onorárottún ziín niki 200 komiti baindó, onorár théngor tollattú lóti fúঁi fúঁi Ruáingga koume añára fúঁi fúঁiyoré matát tuli foijjonto uçítam, fúlor mala gola diyai ditam. Hon hotágan hoitá bóli, e Bormar hókumot, añáráre ódode agor moto zendilla niki añárár hók accíl, añárár nesiniti accíl, añárár hók, añárár giya accíl. Buijjó né? Endilla gorí añáráre zodi di faillé, añáráre hoó zuab diyai, e Borma, eçé annóile añárár hók asé dé, añára tolloiyóre larái goijjúm dé. Yián hoó foittó, tuáñráttu hoitá bóli, tuáñráre fúlor mala diyóre golar mazé théngottú lóti fúঁi fúঁi matát tuli foijjonto zaitó. Dui lomboror mazé Mogoró hoó foittó dé, e Mog, Arkanor mazé tuáñra edún no accíli. Tuáñra zedún niki báca Mog aiccó, iín beggún Arkanottú neeli zogói, añárár dec añáráre di zogói. Añárár zaga zobin añáráre di zogói. Añáráttu zaga zobin séñ gorí gorí, tuáñra Natela baindó, baade Mogor gór baindó, Moge séñ gorí gorí loi félaiyó. Iín añáráre ódode eri di félo. Onoráttu hoó foittó dé, gadá murubbi ókkol. Buijjó né? Tuáñráre saité ené Allah dilé boóut amanotdar, cómotdar, endilla murubbi ókkolor ná laiggé. Mogor onoráttun akkolor hañsa nái, onorár endilla biakkol ar honó zagat uddá no milibó. Acá gorí de aññí buzái faijjí né hoói no fari, tarforóu zodi no buzíle onorá eplai goríba, aññí onoráre aró cúndor gorí buzái diyum. Onorá Mogore, Mogore adde Bormáre kiliyar gorí zuab di faittá. E Mog, añára tuáñrár loi larái goijjúm. Anóile Arkanottún tuáñra anóile córi zoile zougói, eri zaile zougói, tuáñra eçé tuáñrár hók noó. Ekkán Tammaiyóngor mazé uddúa leká asé de, e Ruáingga Musolman iín dui lomboror mazé. Só lomboror mazé asé de Mog. Toi tuáñra e só lomboror gúnore hoçé dui lomboror gúnor nise banódde. Dui lombor gún endilla gorí nise banódde, tuáñra Mogore ítara ki fora fúñze de tolla néki? Náki añáráttu iman asé de tolla, añára náki kolma foijjí de tolla? Añára kolma foijjí de tolla, tuáñra nise góli zorgói, ítara théngor tole góli zorgói, taráre uore tulódde re, ítara fora fúñze de tolla. Óine? Ó murubbi ókkol, tuáñráre ehón hoóiye murubbi ana goittó. Tuáñra 200 loiyóre ki goríba de eçé Bangladecór muhájir kemot? Tuáñra hondilla gorí riparticon óde. Yián añára saiyúm Ruáingga koume. Tuáñra hondilla gorí riparticon óiba de, yián añára saiyúm. Larái no goríyore, hondilla gorí riparticon óiba de. Haré loiyóre riparticon óiba de. Yián añára tuáñráttu saiyúm. Allaye zodi saá baile. Yián tuáñráre, tuáñrár loiyóre selec gorí de. Larái sára hondilla gorí tuáñra 200 maincé, 12 lak maincóre keéngorí riparticon goríba de, yiánoré añára saiyúm. Hothíya diyé larái no goríbolla Mogor loiyóre. Uçain gúckour ókkol, tuáñra de bála maincór sónna dóri, iín ki gorí aila diya, atikká uggúa. Yián to etodin Dil Mahmude kessú icára icára hotá hoil. Dil Mahmude kessú icára icára hotá hoil. Yiánoré aññí nize yó biccác goijjílam. Tóile Dil Mahmudor gat bazáiya añár fúañijja asé. Onorá gom gorí saáilo, añár fúañijja asé. Aññí íbar hotá loiyóre dua, aññí Dil Mahmudor kissú hotáre añár demakot gólailam. Yá abar ruza dua tinnó maá fúni, ziyán néki tuáñra 200 manúic loiyóre komiti baindé hóra. Íbar mazé bere borbad giyói. Dil Mahámmode goijjé de ín añára hoórai félai óibo dhái zone ki? Nganganai Therangor mazé e Ruáingga koum cót cót góla diyóre mari félai de yían añára foórai félai óibo dhái zone ki? Tuáñra, eé? No foórai. Ruáingga koum endilla dua. Házar házar manúic mori gilé yó, laásottú zodi ettóran zodi bálai goijjé de zodi óile, bálai gorí faredde zodi óile, íbar ekkána goríyore sobor gorá za. Ene sobor goré de. Ar noóile ar kessú goré de noó. Tuáñrare hon hoiyé de murubbi ana goittó? Eçe kemoma tuáñrare, Ruáingga koum hoiyé néki murubbi ana goittó? Eé? Tuáñrare no hoto? Tuáñra kiyólla sútun e abasán tulíyore Ruáingga koumor matáre eéngorí borbad diyó de, matá hái félaiyo de? Tuáñrare Ruáingga koum hoói? Tuáñra, añára zani no ni? Ekkána gorí name tame óile, nami dami óile, ek hát gana foicá gorí faile, yíanor mazé tuáñra ki goró, añára zani no ni? Haror mazé cúndor zerfóin asé, ítar uore thelibá goi. Haror mazé cúndor zerfóin asé, ítar mazé bol goríba goi. Tuáñr zerfóin añáre diya foribó, añáttu bou ar uggúa lager hámaka, no di no faribí. Bola zuri diya foribó, bola zuri biyá goró de ín tuáñra aré. Añára siní no ni? Háre yían no zouk. Yían no zouk. Toi tuáñrare murubbi ókkol ze hon boinno, yíanottú tuáñrare kessú hotá kiliyar gorí dite mone hoódde. Tuáñra kessú thiañlla bóli duicón maincé, kiliyar gorí duicón maincór nam dóriyoré ekkán nam kiliyar goijjó de. Eçé ki hoiyó de? Dec bidecór mazé asó de íne, añáráre zane male modot goró. Tuáñra zane male modot loiyóre ki goríba de bazi ókkol, añáráre ekká hoó sai. Ki goríba de? Zane male modot loiyóre tuáñra ki goríba de duicót loiyóre? Tuáñra eçé kemor mazé cúndor gorí e zane male modot ín loi borat goríyoré hái háiyoré gaar mazé fucki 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 bolaníyoré maincór gór theltá, maincór zerfáin theltá, yían ollá né? Én no goijjó murubbi ókkol. Ó murubbi ókkol, onorá ín no goijjó, onorár hotá ín añára fúinni, onorá ziín sai daháiyo ín añára dekkí. Én no. Onorá hoi faittá, ei, Arkanor zobinor mazé ehóno larái solér, ehóno gorír, tuáñráre loiyóre añára zetodin naki hók no fai, etodin foijjonto tuáñrár loiyóre larái gorí zaiyum. Háire murubbi ókkol bóle. Tuáñráre hone hoiyé bazi ókkol murubbi ana goittó? Tuáñráre hone hoiyé murubbi ana cíkaitó añáráre? Acá gorí de añáráre murubbi ana no cíkaiyo, añára tuáñrár e murubbi añárár matá no golibó. Añáráttu larái gorón sára, moron sára, maron sára, añáráttu honó kessú nái. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.